c'est la fête à Clinchamp. Un cauchemar estival de lampions ternes et de manèges mornes. Une descente dans un siècle sombre, névrotique, morbide, où les distractions ne diffèrent guère des communes activités domestiques, aussi sinistres qu'ennuyeuses. Enfin, n'oublions pas que ce village est un cimetière peuplé de morts-nés qui stagnent depuis une éternité sous un ciel pétrifié. Mais entrons sans tarder dans le tourbillon sclérosé de ces âmes endimanchées, en quête d'ivresse et de frissons. À prix modeste, des chevaux de bois au profil terrifiant emportent dans leur ronde 10 enfants en larmes dans un fracas de rouages grippés. Plus loin, des clowns qui ne font rire personne tentent de capter l'attention de mères de famille obèses et fatiguées, en leur adressant des grimaces libidineuses déplacées et inquiétantes. Ici et là, des vendeurs de guimauves écœurantes racolent les villageois avec des promesses mensongères de bonheur gustatif qui finira invariablement dans une visqueuse flaque de vomi. Des vieillards au bord de la tombe, comme égarés parmi ces mortels bigarrés, cherchent les fantômes de leurs souvenirs, croyant bien en vain pouvoir retrouver leur passé à travers ces spectres de chair et ces visages de pierre burinés par les duretés de cette campagne perdue. En guise d'image de leur jeunesse, ils ne croisent que les ombres et les faces affligées des fêtards leur annonçant leur fin prochaine. Des forains aux mines patibulaires proposent aux plus naïfs leur mauvais tour. Plusieurs crédules s'en font arnaquer et repartent plus aigris qu'en arrivant, plus tristes que jamais. Et pourtant, dépaysés de leur quotidien, le temps d'un sanglot, d'une heure à perdre, d'une grisaille à oublier. Et le soir, lorsque les chapiteaux sont remballés, les portes fermées, les espoirs déçus, les cœurs en berne, la vraie lumière revient en ce trou maudit, celle des rêves libérateurs de la nuit. Alors c'était mon 52e texte sur Clinchamp.